كوكو، صباح الخير البنات، كديري لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وانا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. المهم الفيديو ديال اليوم غادي نخرج فيه، غادي نخرج فؤاد يمشي يدير شويه ديال لي طوبوغون، شويه ديال لي جو. وصراحه راه انا غير كنفيق كنبدا نصور معكم، اول حاجه كنديرها لانه pour me donner de l'énergie كنفيق النهار ديالي جو دي ما اون بارطاجون افيك فو شنو كندير. وكذلك كنبغي نخرج فيه نسرح رجلي سميتو باش يلا كنرجع شويه عندي المورال بور لو ريست دو لا جورني، كيعطيني شويه ديال الطاقه والحيويه بور لو ريست دو لا جورني. راه كيف ما كتشوفوا معايا دائما الفيديوهات ديالي هي كنفيق عيني باقي مغمضين باقا منفوخه، يعني غير كنكون يلا غسلت وجهي او سميتو كنبدا نبارطاجي معكم. درت البنات غير لابيلو باسكو هاد لا بيريود هادي راه غتلاحظوا انا دائما تيكون فمي تجرسي كيتشقق ليا بزاف، جي لا بو تري تري سونسيبل كو سا سوا ديال وجهي ديال يدي ديال او ديال فمي، فدوكو درت غير لابيلو. المهم على اي حال غادي فؤاد راه كيلبس حوايجو، انا راني لبست البنات غير ان ليغين و دي باسكت غيبوك سبور زيكينيتيكا، جادور لي زيكينيتيكا. تشافيني دونك هما اللي خديت. باقا ما فطرتش الوغ جو في بروندر ان بوتي كافي البنات، ناخذ ان بوتي كافي رايه لو ميناج انتر طون الدنيا مرونه. جي اون بتيت بواط ايسي اللي كانوا خداو البارح من مين خرجوا جابوا ليا ان بتي تروك مي خرجوا البنات، راه جابوا ليا ان بتي تروك البارح هما خرجوا يسو على فيغ لا بيش، مشاو داروا صيدوا الحوت الدراري مع باباهم صيدوا الحوت. ما عرفتش واش كتشوفوني. المهم البارح خرجوا صيدوا الحوت في لا سواري، دوماج ما خرجتش معاهم، مي ان شاء الله ميركودي بروشان نخرج معاهم ونصور لكم كذلك فاش نخرج معاهم. ومن تما كاينات دازو لديكاتلون كانوا خداو داك الماتيريو اللي غادي يحتاجو وجابوا ليا معاهم ان تي غوتي او فطور او مهم. هنايا اون بوتيت تارت، اون بوتيت تارت او بوم فيغان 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 100%. وجابوا ليا البنات اون بار انرجيتيك، اون بار انرجيتيك بون فيغان ايغالمون في ميزون. راه فيها هادي البنات غير لي غير الزريعه فيها لي غرين دو شيا، ما عرفتش واش كتبان لكم مزيان. المهم فيها لي غرين دو شيا، فيها الزريعه والى اخره، هادشي اللي كاين. دونك البنات غادي ناخذ هادي وغادي نصاوب اون طاس دو كافي وغنمشي او ميم طون بيهم. صراحه انا فايقه فايقه ما عنديش الشهيه لتا شي حاجه، مي بون جو في مو فورسي او موان هذيك لا بار، هذيك لا بار دو سيريال هاد لا تارت بوم فرانشمان ايل مي دون با انفي، جو في با لا بروندر، جو في فير ان تي كافي او غادي نخرج البنات تنخرج او جو في مي بروندر اون بواسون انرجيتيك باسكو لي بواسون انرجيتيك اللي كانوا عندي سالاو، سيتي لا ديرنيير البارح، سيتي لا ديرنيير البارح مالوغوزمون مي سي با تري غراف. المهم هانتوما معايا
نصاوب القهوة ديالي اي اوني فا انصامبل. سورتو سورتو البنات هاد الفلوغات هادو غادي نبارطاجي معاكم، غادي نبارطاجي معاكم في لا شين دي زونفون لي زكتيفيتي لي لي غادي نمشيو نديرو اليوم، غنبارطاجيهم معاكم في لا شين دو مي زونفون. بالنسبه للبنات اللي ديجا ابوني راهم عارفينها، البنات اللي باقي ماشي ابوني راه غادي نحط لكم الرابط ديال لا شين دو مي زونفون، تما راه كنبارطاجي فيها لي بيتي تروك لي كنديرو، لي بيتي زكتيفيتي لي كنديرو. يلا يلا جو فيان ابان دو ديماري، ان شاء الله غنولي نبارطاجي معاكم فيها اكثر ديال الحويجات ديال الوليدات. بون واسكي لي ما طاسا كافي دونك بني راه مرونه لو غون ميناج جو دو فريمون سورتير. وها نتوما معايا البنات، الجو كذلك زوين اليوم ومشمش. المهم البنات كيف ما قلت لكم غادي نحط لكم الرابط ديال قناه ديال الاطفال ديالي، بالنسبه اللي ماشي ابوني وباقي ما تيعرفهاش او باقي ما دارش دويره، فكنتمنى ديروا دويره ان شاء الله في القناه ديال الوليدات ديالي، علاش لا كذلك تشوفوا لي بيتي تروك كي بارطاج دو طون زون طون. كما عارفين القرايه دونك اي بوف با سو كونسونطري ا 100% سور لو كونتوني، مي كنحاولوا ما امكن نبارطاجيو دي بيتي مومون دي بيتي انستون معاهم. ان شاء الله الصيف فاش تكون عطله ويكون سميتو غا ايسي دو بارطاجي ان بو بلوس داكتيفيتي بور انفون، غا سو كونسونطري سور لي بون زاكتيفيتي بور لي انفون، كذلك دي كونساي دو كومون اورغانيزي سون طون افيك لوليدات، كيفاش كومون لي ايبانوير دو طون ا اوتر باردون. المهم غادي نحاولو نديرو ان افور بارابور ا سا. هذا المكان مون كافي إلي ديجا بخي، هاد لاباغالي جو سوي ميم با سيغتان كو جو بو لا مونجي. فيها لي كاكاويت اللوز الزبيب لي غران دو شيا شوكولا ان شوكولا فيغان. بون je pense pas que je vais la manger. Le sucre et moi, ça fait deux. Les choses sucrées, vraiment, c'est très rare que j'en mange. Moi, j'aime bien ma canadienne. Quand tu m'as à la fin de la vidéo, me zappeuche. Regarde ici. Tu vois, je te donne la sucette. Quand tu m'as à la fin de la vidéo, quand tu m'as à la fin de la vidéo, ما بغاش يخرج معايا نيسبا تو با سورتي افيك مو، ما بغاش يخرج معايا حيت بغا ايفيت. اتان دوس دوس تو دون لا سوسيت علي ريست ايك ماما تو دون لا سوسيت. بغا ايفيت مولفش كيخرج بلا بيها، دائما كتخرج معاه واليوم حيت ما خرجاتش معاه قال لك ما يخرجش معايا انا، خاصها تكون تو فو ريست ايك مو تو فا افيك بابا تو فو ريست ايك ماما تو ميم بو ماما هي شونتي سي كي تا اشتي لو بوبيت سو ماتان لو بوبيت à mon gosse, c'est moi qui t'ai acheté le popit. C'est maman qui a acheté le popit. Ah, montre-leur. On a un bon popit à mon gosse. Tu veux pas? Tu veux pas rester avec moi? Là, je me crasse dedans. Allez, voilà. Comment ça? Ah, contrôle. Ah, mais je croyais qu'il a fait une infraction. Ah, je allez, je avec la boule. Mandi, ha, khair, ha, tiens, ça. Il a, ma, je peux aller le chercher à pire. Assalamu alaikum. Donc voilà.
ما بغاش يخرج معايا البنات كما قلت لكم، ومقلق حيت ما كاينش ايفات من ايفات دابا باش يالو ميزون جاتون جوست سي بون ني بو فيشي اس فاشي اكا سي تو بلي. المهم البنات هانتوما معايا، ملي غادي نوصل غادي نصور لكم لي تخيك كون غافير. المهم نهار ديال اليوم هانتوما غدوزوه معايا كيف العادة. المهم بنات انا جبتو لو مول بغا يلعب شويه يبدل شويه الجو ويحيد القنط. والمهم هانتوما معايا خليكم معايا حتى لاخر فلوق ديال اليوم. اون فا سالو سي باي فالي لو كيدي كوما اون ديسون نورمالمون J'ai oublié, pour moi il est à l'étage en bas. Il est à l'étage en bas quand tu montes pour moi. Attention, c'est qui? Donc voilà, nous sommes là directement à Yaliouma. Et bien, je vais le shopping de Tichaja. L'espace de jeu. Donc, l'espace de jeu est magnifique, mais c'est très grand. C'est bon? Fouette, tu vas t'amuser? Tu vas t'amuser? Tu es content? Donc, Elbenet, Lioma, il va s'éclater, il va s'éclater. Il va vraiment s'éclater. J'ai la carte. J'ai la carte. Je vais te faire un peu de temps.
المهم بنات راه هويا دخلناه كيلعب نورمالمون سي لور دو بوز دونك دونك سي كي في با مال دو جو كي سون اون بوز ان سو مومون مي بون يي سيكلات با مال يي لا كوكو كويت يي سيكلات ان توكا اون ا با مال دوتر جو كي يل بورا ايسيي pas mal, pas mal. Le train, par exemple. Malheureusement, l'hiver, c'est un peu vide. C'est un peu vide. Fais-je qu'il qu'on s'est fait le bénéfice que tu comptes venir, mais vraiment blindé de chez blindé. Des belles bergles, les qui jouent, surtout en début de semaine. C'est pas tout le monde qui... كي سور. المهم على اي حال البنات انا كنبارطاجي معكم لحظات من النهار ديالي كيفاش دوزت اليوم مع ولدي وهذا مكان كنتمنى يعجبكم الفلوق ديال اليوم ونقول لكم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو ما تزفيو. Le train? Mais ce jour aussi, il n'est pas disponible? Le train, on fait le train? C'est par là? C'est par là? Je monte avec lui? Waouh, je déteste moi ces jeux. Donne-moi la carte. La carte. Ok. On y va. Hop. Allez, on s'éclate. On va faire du train. Oh. Tu veux que je t'aide? Donne-moi la main. Oh! On va s'éclater! Moi qui a peur! Allez, on passe ici! Go! Ah, allez, mais j'ai... allez, go, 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 go! Hein? Wow. On y va! Ouh. On va faire du train! Vas-y, vas-y, tu rentres dans la mobilette! Parce que je déteste ces jeux ici! Allez, ça me fait hache! Ouf! Là on est dans le train, bébé Ourou. Ça va? On est dans le train. Ouais. C'est génial. Là on est dans le train les filles. Tout, tout, tout. Le train chouchou. البنات انا راه ما تنحملش هذا الشيء ديال لي جو جي اون فوبي دونك جو فوز افو جي اون فوبي من هذا الشيء ديال لي جو طلعت معاه لو طران على ودكم والله العظيم غير باش نصور لكم مي الى في لو بروميير تور
قلت ليه وقلت جي في ان سين و غارسون جو لوي دي باسكو جو لافي افيرتي ا لافونس قلت ليه انا راه كنخاف من هذا الشيء غادي نطلع معاه جو ايسي دو بروندر ان بو دو كوراج نورمالمون يا سون بابا كي بوفي لاكومباني مي جو مي سوي دي بون جو في تونتي لو كو مي درت ليه ان سين دو لا مام باش يوقف لو تران و هبط باسكو جو نو سوبورت با. Voilà, c'est son papa qui va l'accompagner puisque moi je ne peux pas le faire, c'est les choses qui m'énervent et qui me stressent. Donc voilà. Franchement, il y a des jeux. Voici le train, il est haut quand même. C'est celui-ci. Mais ana assabni, assabni, assabni saraha, je ne pouvais pas. مهم هانتوما معايا البنات اليوم يباس اكلاتي لو بوتي فرانشمون جو ماموس با جو ماموس ابسوليمون با هاد لي جو هادو انا كيعصبوني لو سول كي بو ماموزي هو لي فيه لي طوبوغون لداخل كتطلعي كتحطي فيه مهم داك ليسباس دو جو مي اي تي فيرمي بور لو مومون غيتحل ديسي اون بوتيت اور دونك اون با ايسيي دو ساموزي ان تي بو تما كاينات On en revient. On s'amuse. Si, on s'amuse. On s'amuse pas mal. Allez. Regarde, on va ici. Dommage, hein. C'est fermé. Allez, tirez sur le canard. On va tirer sur le canard. Un super grand champignon. Allez, monte. Voilà. Tu payes pour lui?
maman. Bye bye. On s'éclate. Fouette. Bye bye. À la caméra. T'es content? Dis, je suis content. C'est le fils de son père. Mais elle est content, il tire là. Il est trop serré. Lui, il est un peu blasé. Bon les filles, je vais m'éclater parce que là c'est pas le train. Le principe. Et je vais essayer de m'amuser moi aussi. Je la sucette de l'huile dit. Et c'est ce qu'on m'a dit. Je J'attends. On doit le tenir le nez pour être sûr. Je peux être sûr. Oh la petite mignonne elle est là. Bon, les bénètes, on n'a pas l'aql. Il y a une petite fille ici, toute mignonne. Ah. Ouh. Il est là. On s'éclate. On fait les ballons. On s'éclate. J'ai pas de cerveau. Ouais, tiens, j'ai ça pour toi. Allez, c'est bon les ballons? Il veut sortir? Tu veux sortir? Maman, elle va rentrer avec toi. Non, non, toi, tu dois pas rentrer. Une seule personne parmi nous. Franchement, c'est magnifique. On s'éclate pas mal. Bravo. Tu viens? Allez, on y va, on va essayer un autre jeu. Allez, comment? Mal amusé ou j'ai chaud donc je pense qu'on va manger un truc rapide. On va manger un truc rapidos. Donc je pense qu'on va prendre un KFC ou un kebab ou quelque chose comme ça rapidement. Ah, on a des gaufres, on a des gosses. Attention, recule. Appuie sur le bouton. Voilà. Oui. Oui. Ok, on attend. Et c'est Poète qui appuie l'ascenseur. N'est-ce pas, Poète? Dis, tu t'es bien amusé? Dis, tu t'es bien amusé? Je suis bien amusé. Tu t'es bien amusé? Je suis bien amusé. Ok. C'était génial le jeu? Oui. Alors, on leur dit quoi? On leur dit qu'il faut il
liker, liker et s'abonner, s'abonner et partager avec vos amis. Partager avec vos amis. Oh, et voilà, l'ascenseur est là. Allez, viens. Attention. Mais tu veux aller commander? Non. Tu as de l'argent? J'ai de l'argent dans ma boîte. Dans ta boîte? Tu as combien dans ta boîte? Beaucoup. Beaucoup d'argent? Mais combien? Dis-moi à peu près combien. Beaucoup, c'est combien? Tu as... Allez, montre sur tes doigts combien. Bon, tu as... le Bnet, finalement, c'est parti pour un KFC. C'est beaucoup. Et avec ça, qu'est-ce que tu fais? C'est ce qu'on va manger. Moi, je mets mon argent pour manger. En argent pour manger? Et qu'est-ce que tu achètes à manger avec ton argent? Du poulet? Et quoi d'autre? Du jus de pomme. Et quoi d'autre? Des frites? Non, des nuggets. Des nuggets. Et pour papa, qu'est-ce que tu lui achètes? Tu vas acheter à manger pour papa? Du poulet, des frites, des nuggets. Tout ça pour papa. Mais pourquoi? Parce qu'il est gourmand, papa. Hein? Un KFC? Mais pourquoi tu achètes tout ça pour papa? Oui, mais c'est beaucoup, non? Parce que papa, il mange beaucoup. Et moi, j'aurais quoi? Et maman, tu lui prends quoi? C'est le bête, il y a un poulet. Un poulet? Un poulet entier? Un morceau de poulet ou un poulet entier? Entier. C'est avec la tête et les pieds, avec la tête du poulet. Et va le manger la tête du poulet. T'as oublié de mettre la caméra pour me voir. De mettre la caméra sur toi? Ok. Et la voici la caméra. T'es content? Dis-leur que t'es content aujourd'hui. Je suis content aujourd'hui. Et pourquoi tu n'as pas ramené Omar et Lily? Ils sont à l'école. Ils sont à l'école. La prochaine fois, tu vas les ramener avec toi? Oui. Même si Lily ne te laisse pas jouer avec son popit? Oui. Tu la laisses à la maison ou tu l'amènes au parc? Au parc pour manger, pour s'amuser. Ouais, génial mon fils. C'est très généreux et très gentil. C'est génial. Allez, bisous Lilia et maman. Allez. Papa Lilia et maman. Oui, mais dis-leur, comme ça ils vont voir. Bisous maman et Lilia. Allez, fais-leur le bisou. Fais-leur le bisou sur la caméra. Bravo. Tu veux aller me laver la main. Tu veux me faire un bisou aussi? Tu t'es bien amusé? Merci mon bébé. Tu t'es lavé les mains? Ouais, c'est bien. Il n'y a pas eu. Sauf que j'ai traîné dans le parfum de jeu là. Les mains. Un jeu? Tu la laisses manger. La dame est rigole avec moi. La dame est rigole avec toi? Eh bien, c'est bien. Julien, Wed.
Donc البنات pour le midi ديال اليوم فعلنا هنايا دينر بوكس نيس با دينر بوكس هنايا لو منو شتمس ايبيسي جادور هادو البنات بيتيت كي لا صوص كنحماق عليهم داك لي كروفيت لي كروفيت ايبيسي هنايا عندنا منو burger enfant, c'est ça le burger enfant? Mais c'est pas un burger, c'est une cuisse de poulet. Ou Mohim. On va voir le reçu. La boisson et la boisson. Donc le Benat Hadarboul le midi d'Yel Yoma. Il n'y a pas la petite tour? Demande leur la question, c'est pas regarder pour ça. Mohim, quand on donnera le taf, la commande. C'est 1300 bières. C'est pas ça. Qu'est-ce qu'ils ont facturé ici? Quand on donnera le taf, elle blesse le menu. Ma tatnache burger pour enfants. المهم كيف ما قلت لكم البنات راهم غلطوا لو منو ديال ديال فواك اتان بابا الى غيف الى علي شانجي لو منو باسكو غلطوا فيه سي بون ايلي بون لو برجر المهم دائما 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 في كي اف سي كيغلطوا في لي منو ماكدو باغي كيغلطوا في لو منو دونك الواحد فاش يشري سيرتو الا كنتو غتاخدو سيرتو الا كنتو ما غتاكلوش سوغ بلاص غتاخدو اون بورتي وغادي معاكم الدار ف يفو ميو فيريفي يفو ميو فيريفي دونك هذا ما كان البنات وهانتوما معايا تاخر في البلاصه Même ça, c'est un peu brûlé. Mais ce qu'ils t'ont donné, c'est pas épicé ici. Mais elle a fait n'importe quoi. J'ai demandé un dîner, elle m'a donné un super dîner. Il faut manger ton burger. Et voici tes prix. On mange d'abord, après on joue, ok? Attention, aide-le, aide-le. Moi j'allais prendre du libanais. De l'huile. Tu veux du ketchup? Bah, si tu lèves pas ta tête. On y va rapidement. On doit rentrer. J'adore cette couleur. Hey, j'ai la même. Tu vois les baskets? J'ai les mêmes. J'ai les mêmes. Allez, on y va. Attention, tu regardes là où tu marches. Ce magasin là en ferme. Ah, t'imagines, ça, ici ça devient à peu près comme au Twin Center, c'est les mêmes problèmes qu'ils rencontrent. Non, celui-ci il est ouvert au moins. Hein?
Oui, mais ça c'est fermé. Je sais, je dis ça beaucoup comme ça. Même ici, il y a perdu. Mais au moins, il est ouvert ce magasin. Il n'est pas ouvert. Ah, bébé Yoda! T'as vu bébé Yoda? Allez, on y va. On y va, Fouette. Réaménagement du magasin. Pratiquement pas mal de faillites et des magasins fermés. Viens là, bébé. On se dépêche. المهم البنات كان هذا هو الفلوق ديال اليوم. كنقول لكم بالسلامه ونتلاقاو في فيديو مقبل ان شاء الله. صافي مهم فؤاد لعب عيا كلا اي اون فا رونتري على ميزون سان نوزا في ان بيتي تور اون بيل بالاد وهذا مكان. وكنقول لكم نتلاقاو في فيديو فلوق مقبل ان شاء الله. غرو بيزو.